E no go better for you, for you to talk that kind thing. Say you wan use my own child, my own pikin, wey I no born out of wedlock. You wan use am compare your own, wey no get papa, wey no fit figure out the papa face and picture. Make me bring my hand come. Bring your pikin come. Make I bring your pikin come. Make dem do me. Me. Pikin wey you say na Aduro pikin. Maybe carry am come give my Jama pikin. Make dem do, wetin she say make dem do? Competition. So if my pikin come start his or her statement by, "Hi, my name is so, so, and so. I'm my dad first child. And my dad this. And my dad." Wetin your pikin wan come talk? "I'm my mommy boy. And my mommy that. My mommy is this." No, e no match. E no match. The thing is not rhyming. E no match. So I no dey make that kind mistake. Carry pikin wey no get papa. My pikin don already dey beat your pikin 1-0. You no know. My pikin don already dey beat your pikin 1-0. We never start match o. E don already dey beat your pikin 1-0. So if you no think like that, think am. My son can decide to say, "Mom, Dad, please, I want to sleep with you." He go come sleep for middle of the bed. If papa go cuddle am or me go cuddle am. My daughter can as well come and say, "Mommy, I don't want to sleep in my room alone. Please, Mommy, I'm scared. I want to sleep with you." He go call papa. You see, no be, I no dey like rough play. Naturally, my pikin don beat your pikin 1-0. Because to born pikin wey no get papa, na null, 0-0 na e be. But to born pikin wey get papa, na 1-0 already. My children don already dey lead many children 1-0 for this life. 1-0. So no try am. Good morning, my sexy hair vendor, jare. You come say make my pikin come. Make your pikin wey no get papa, make e come dey do competition. Ha! Mommy 3D, you don suffer. This woman, eh, nothing wey dem no fit tell you for this TikTok. Dem don pour you spit. So tey dem wan carry pikin wey no get papa, come meet the one wey get papa, make dem come dey do competition. Dem wan pour you spit. So for you wey talk that word, you know yourself. Next time, before you talk with that your pig mouth, learn to construct your words before you come talk am. My child has a father. Na my papa eye, na for push am. All my children, once I born them, na their papa be the first man wey dey carry them. No man don leave me run. Say run. I no fit born pikin, I come dey find who wan marry me because I no wan make mistake again. I have never made any mistake in my life. Not for 1 minute. I comot for this earth, I no go see you now. I no go see you now. Please, stop the stress. Channel this energy for your pikin. One wife go tell say, "Make dem bring pikin come, make I bring my own." You wan use pikin wey get papa take compare the one wey no get papa? Na so una dey do am for here. Pikin wey get papa, you wan use am compare pikin wey no get papa, e no go better for you. E no go better for you. For you to talk that kind thing, say you wan use my own child, my own pikin, wey I no born out of wedlock, you wan use am compare your own, wey no get papa, wey no fit figure out the papa face and picture. Make me bring my hand come. Bring your pikin come. Make I bring your pikin come. Make dem do me. Me. Pikin wey you say na Aduro pikin. Maybe carry am come give my Jama pikin. Make dem do, wetin she say make dem do? Competition. So if my pikin come start his or her statement by, "Hi, my name is so, so, and so. I'm my dad first child. And my dad this. And my dad," wetin your pikin wan come talk? "I'm my mommy boy. And my mommy that. My mommy is this." No, e no match. E no match. The thing is not rhyming. E no match. So I no dey make that kind mistake. Carry pikin wey no get papa. My pikin don already dey beat your pikin 1-0. You no know. My pikin don already dey beat your pikin 1-0. We never start match o. E don already dey beat your pikin 1-0. So if you no think like that, think am. My son can decide to say, "Mom, Dad, please, I want to sleep with you." He go come sleep for middle of the bed. Him papa go cuddle am or me go cuddle am. My daughter can as well come and say, "Mommy, I don't want to sleep in my room alone. Please, mommy, I'm scared. I want to sleep with you." He go call papa. You see, no be, I no dey like rough play. Naturally, my pikin don beat your pikin 1-0. Because to born pikin wey no get papa, na null, 0-0 na e be. But to born pikin wey get papa, na 1-0 already. My children don already dey lead many children 1-0 for this life. 1-0. So no try am. Good morning, my sexy hair vendor, jare. You come say make my pikin come. Make your pikin wey no get papa, make come dey do competition. Ha! Mommy 3D, you don suffer. This woman, eh? Nothing wey dem no fit tell you for this TikTok. Dem don pour you spit. So tey dem wan carry pikin wey no get papa, come meet the one wey get papa, make dem come dey do competition. Dem wan pour you spit. So for you wey talk that word, you know yourself. Next time, before you talk with that your pig mouth, learn to construct your words before you come talk am. My child has a father. Na him papa eye, na for push am. All my children, once I born them, na their papa be the first man wey dey carry them. No man don leave me run. Say run. I no fit born pikin, I come dey find who wan marry me because I no wan make mistake again. I have never made any mistake in my life. Not for 1 minute. Make my pikin come dey do competition. Pikin wey dey speak German, make come dey do competition with the one wey dey speak French. Do you people even think? The people wey dey speak English go come dey listen to these two countries. Shame on you. If you cannot sit down and think, omo, wetin Tonto Dikeh talk na truth o. How you go just born pikin 14 years, no love? Why? If you no fit think about am, that means you have failed. Already giving birth to a pikin wey you no love as a mother, you don fail. Giving birth to a child, you know say you no go fit give papa, you don fail woefully as a mother. Because the last time I check, every child deserve a father. Even if say na mechanic, the man na shoroti, the man na bottle e dey pick, the man na pilot, the man na this one. So know say you open toto, you born for that man. That pikin deserve love. Not from me, not from the man wey go pretend call your life say love the pikin, but from the biological father. From the biological father, the child needs love. Some of you, una never see love before. That's why una no know wetin e be to provide love for your pikin. You think say na by shoe? Tonto Dikeh, you shoe wey Tonto Dikeh dey buy, you fit buy am? The one wey Blessing CEO dey buy, who set it test eh? All these things wey dey do for them, you fit do am for your pikin? Some of una, when una take born, una pikin never enter flight. Ordinary Ryanair, e never enter. Ala. Hey, Mommy 3D, no do that one. Now, I dey tell now. I dey talk. I know say una no go fit talk. Me, I talk for una, 'cause una volume low. As far as I'm concerned, you want to do a competition with somebody, pikin wey get papa, pikin wey don already beat your pikin 1-0, to do a competition. I wish say my husband first get children before, eh? I wish, oh, e pain me say e no first get. I wish. Me, I reserve that one. Or having S. Anywhere dem see say dem dey talk about man wey you leave, man wey no get head for you 18 years ago. You want to speak. After all this speaking, you went asleep. What now happen next? Wetin come happen next? 1960 we did no date. What now happen? If you are married and you can come, that's why they tell us all this una video call marriage. E no fit count for my life because now una no gree dey respect am. You don't know what is culture and tradition. Now, how you go marry? You say you marry, you go just leave your husband. Use 4 hours. Take talk about so Ogun, talk about man wey don first sleep with you before, wey una no dey again. If at all. Spend 4 good hours. on a live video narrating the man wey don sleep with you before inside marriage. Inside marriage, 4 hours. I don't want to say it because e go come be like wound. Oh, ajane, e be like wound wey dey, you can never heal. Never. You know wetin be grudges, you know wetin be pain. Pack am put for belle. If you like, go carry weight, heavyweight champion. All of them go gather there. Na im make una dey be eko bete. Una hand go make me. Una face go make gba. Because anger, baby papa anger dey inside. You dey vex for your pikin papa. Na food dey Goya dey use for her ex. I no even dey talk of Goya, make that one go sit down. That one don marry. You dey see am so. So at the end of the day, you sit on live video narrating the same story wey you don narrate for how many years? Every time. You should be ashamed of yourself. And you call yourself, I'm married and pray. And you are there, they tell you, na you be first wife. Na you be our wife wey I know. Na you be first wife. First wife inside my own marriage. E no better for you. E no better for you. First wife inside another person marriage, and you said you are married. God, puele. Una dey think o before una do. Even the people wey dey listen to you go say, Ija, madam, you don marry. Wetin come concern you, concern your ex? Wetin come concern you? Having ex wey no gree move on, dey plenty. Dem many. See Mercy Johnson now. Otti don leave that wife now since 1990. Now the woman come still dey talk say, you knew we were not divorced. Wetin come concern us, concern divorce? If we wan marry, we marry. I no understand. Justice for wound. No be lie o. No be lie. Double tap for me, abeg. Na beg I dey. Let's take the like to 100K. Ah ah. Ex no gree move on o. E no gree. Anyway, they dey talk about the woman wey the man marry. I want to contribute. And where dey we saw do ah. Stay husband house. Stay there. In as much as say the man house dey Munich, your own dey Ariave, stay your house. We don agree say you marry. Congratulations to you, auntie. Leave your marriage. Leave us, make we dey on top of the pain. The same marriage wey you dey take pain, wey no let you stay. Another person dey take the pain. No be you go dey happy for the person. Are you not supposed to be happy? You supposed to dey happy say, eh? So husband house no fit stay, na this girl stay so. The suffer wey you suffer for the 2 years for the husband house, another person don dey suffer and dey go. Decade don pass. You go rest. Eh oh. Una no go rest. Mercy Johnson, that one dey shout, you knew we were not divorced. And so they never marry other person. You no go rest. You no go rest. No be small thing o. Abeg you. For 15 years. Exactly. Mercy Johnson has been there now for 15 good years. Ex still dey cry. No be juju be that. That's why they tell men, once they leave you, they come meet you for where they for leave you. My girl, my girl, you don fail. Life don dey beat you like 5-0 dey go. Once they leave you, they come still dey see. Once your ex leave you, it's either it no be it's either e dey pray make your life dey frustrated, make e tell people say na so wey swear for you. E dey pray make your life no better. E dey pray make you die. E dey pray make all the old baba thing wey dey this life make e happen to you. So the earlier you know now as a man, the better for you. Go and work on yourself. If to say when e take leave Otti, e go hear say Otti dey push wheelbarrow for a community, you think say shame go let am come out, come out say we were not divorced? After 15 years, she's still crying, and na so dey be. Na so dey be, they no dey move on. Even one wey get pass one, come still dey send me message. One say Muita no for Libya. They say we no for Libya. Me, I no can o. I'm not happy to east before. North before. If not be only Abuja, whether Abuja na North abi na where e be, I no know. Dem no dey move on o. As you just dey now, make the ex just hear say your enemy don die, go say, "Hey, I prayed, I fast, I naked for balcony, I comot wrapper. I tell God say e no go better for am." How market? No be ex tell ex say, "If you die, this children no go put sand for your grave." I no know who dey give them the mentality of say na man dey first woman die. I no know who dey talk am. Say na man o, as a man, na you go first your woman die. I no know where e dey. You should be ashamed of yourself. If you cannot move on after another man don sleep with you, you don born, you no fit move on, wipe away memories, you have failed. The people that are around you, if they cannot tell you, "Ah, madam, you don do, yes, now we say, ah, leave this your ex." They no mean you well. They no mean you well.